タートしてもいいみたいな。花島さんが司会やる。準備ができたみたいです。Thank you very much for waiting. So now let's begin. Let's start. So thank you very much for coming to Gagen and Toshio Sugiman. We are very happy to see you. And today we are a lot of people. Can you see us? Hello. Beautiful. Hi. And then we have some network trouble, but we will start. じゃあちょっと日本の皆さんにご挨拶します。おはようございます。皆さん、今日はタオインスティテュートジャパンの設立総会にお越しくださいましてありがとうございます。今日は、ダスモア大学のケンガーゲンと、京都大学名誉教授の杉万俊夫先生にお越しいただきました。この、2人の対談を私たちも非常に、ワクワクしながら、期待して、今日の日をお迎えすることができました。それでは今から、9時、10時半まで、ディスカッションを楽しみたいと思いますのでよろしくお願いします。じゃあ東村さん、すいません。先生たちの簡単なご紹介をよろしくお願いいたします。Okay, I will introduce both of you very briefly, so please wait a minute. 昨日お越しの皆様はもう鮫島先生のお話で聞かれていると思うんですけれども、今日ご登壇いただく、ケネス・ガーゲン先生と、杉万俊夫先生のご紹介を簡単にさせていただきます。でケネス・ガーゲン先生はスワルスモア大学のシニアリサーチプロフェッサーで、日本でいうとどういう職に当たるのかはちょっとわからないんですけれども、もう退職されて教えてはいらっしゃらないということです。でザ・タオス・インスティテュートの設立メンバーで長く代表を務めていらっしゃいます。で社会構成主義に関する多数の著作があり、日本で翻訳されているもの、これもまだ一部なんですけれども、でもこれぐらいあります。で杉万俊夫先生なんですけれども、京都大学の名誉教授で、その後九州産業大学にお勤めになられて、今は退職されています。タオスインスティテュートのアソシエイトを長く務められて、今名誉会員のような立場でもいらっしゃいます。グループダイナミックスを専門とされていて、ケネス・ガーゲンの最初の翻訳本の漢訳に携わっていらっしゃるほか、グループダイナミックスに関する多数の著作があります。でこのほとんどがちょっと残念ながら絶版になってしまっているんですけれども、一部の書籍は集団力学研究所のホームページからダウンロード可能になっていますし、先生の講義の録画もYouTube で残っているものもありますので、今日ご関心を持っていただいた方はぜひご覧いただければと思います。以上が簡単な自己紹介に、すみません、先生方のご紹介になります。じゃあ私から、はい、ちょっと待ってください。共有を。言いましょうか。はい。どうも皆さん、おはようございます。どうもなんか皆さん方の顔がパッと見えないから、なんか反応がわからなくて困っちゃうんだけど、聞こえてますよね。はい。聞こえてると思います。おはようございます。それでですね、今日は主役はやっぱり何といってもガーゲン先生なんで、私はこう話し相手と
いうような感じで、やっていきたいと思います。しかし、何はさておきですね、ちょっとこれはガーゲン先生にもわかる言葉で、英語で、Congratulations for the starting up of the Japanese branch of the Taos Institute. いや、そういうわけで、もう今のは訳さなくていいと思いますけども、で、最初にですね、皆さん方タオスインスティテュート、タオス研究所について、どの程度ご存知か、いろいろバラエティがあると、ばらつきがあると思いますんでね、最初にガーゲン先生から、タオス研究所というのは、どういう研究所なのか、それからどういう活動をやってきたのか、それから特に日本でこの度、日本支部が立ち上がったんですけどね、そのアメリカの本部と、どういうような、共同研究というか、共同活動ができるのか、その辺をざっとね、説明していただこうと思います。もちろん短く区切って、東村さんに、通訳をね、お願いしたいと思います。I have just said that here we have your explanation. First of all, let me have your congratulations. Then we would like to have your explanation about the Taos Institute is, what the Taos Institute is, and what the Taos Institute activities are, and finally, what's possible connection between the Taos and Japan branch would be possible. So could you mention that? Thank you. Let me also add my congratulations on Terumi and Tomoko, who worked so hard. Congratulations to all of you in that room. I feel that anyone who gets up for a talk on Sunday morning at this hour, they are going to be very successful. So it's a pleasure to be here with you. まずはおめでとうございます。今日特に会場に参加してくださっている方は朝早くから来ていただいて本当にありがとうございますということをおっしゃっています。So please continue. I also want, before I talk about Taos, to say just something personal, because this event for me is more than intellectual. It's more than cross-national. It's also personal. 少し個人的なことを話そうと思いますとおっしゃっていると思います。I've had the great privilege to be in Japan on several occasions for length of time. And I've come to feel quite a special bond with individuals and with culture. I have been enormously impressed with the work of Shigeman Sensei and impressed with the kind of person he is in the world. I wish I could be more like him. 日本に何度か来られたことがあって、日本とのつながりを感じていらっしゃるということと、杉間先生とのつながりが深いということをおっしゃっています。And also other professors there, Tatsuya Sato, Ritsu Maikon, Toru Kumiyama, who both treated me with great warmth and care. And I so appreciate that.
あと、立命館大学の佐藤達也先生と仙台学院大学の清宮徹先生も、ガーゲン先生を日本に招聘されたことがあって、その方にもとても感謝しています。And I must say that my experience with Zen Buddhism there actually played an important role in development of social construction for me. 仏教について図書の中でも触れているんですけれども、それが社会構成主義の、ガーゲンの理論の発展にもすごく影響があったということをおっしゃっています。So in any case, this creation of Taoist Institute Japan, for me, it's like a symbolic recognition of a history of significance. ですので、タオスインスティテュートジャパンができたっていうことは、すごくシンボル、象徴的な意味を持っています。Now, about the Taoist Institute, which began approximately 30 years ago with a group of scholars and practitioners who came together over a series of ideas that were in dialogue. タオスインスティテュートは約30年前に理論研究者と実践者が対話をする場として作られました。Now, at that time, one of the major problems we had was claims of science to be essentially the truly true, or making claims that science would be that field which would tell us what was true in the world. 当時の問題というか、科学であるということを主張するっていうことでいいんですかね。それとどう戦うかということですかね。そうですね。はい。科学というのは絶対的な真実を述べると。There was a way in which the scientific voice eliminated all the other voices. 科学ではこうあるべきみたいな主張がそれ以外のものをすべて排除するような傾向がその時にあったっていうところと戦わないといけなかった。So in certain respects, social constructionist ideas emerged as a way of calling attention to the limits of the scientific view and an appreciation of the multiple other perspectives that were possible. 社会構成主義は科学の限界っていうところに注意を向けて、それを多様なあり方があるっていうところに目を向けていくっていうことをやりたかったっていうことかなと思います。It was to say that the scientific perspective was useful in many ways, but it was limited. 科学が大事というか役に立つことはもちろんなんですけれども、その見方は限られているっていうことが大事だと思います。So you could take sake as a beverage, right? Science could tell us about the chemical properties of sake. 日本の酒を科学だと科学的な成分はどうかっていう観点から見ます。But for many people, that same beverage is a way of creating relations among us. It is a way of bringing us together. 酒 Yeah, in daily life, や we use that drink as a way of creating close relations with each other. でもお酒を一緒に飲むっていうことは私たちの絆を作り出すっていうそういう意味を私たちは酒に対して見出しています。A corporation will use the same beverage to make money. 酒を作っている会社はそれを利益を上げるための商品として見ています。So what is sake?
It depends on the culture, depends on the group with whom you live. だから酒とは何かというその意味は、そのどのグループに属しているか、どのグループの視点から見るかによって変わってきます。So it's to recognize the multiplicity of realities. つまりその現実っていうのは多様であるということです。And the potentials of those multiplicities. その多様な可能性があります。It is to invite then a certain humility about one's claims to what is true, because it's only a single perspective. So, humility. Humble. Please say again. Well, it's just to recognize that I am limited. I do not have the truth. I only have perspectives. 自分のその見方はこう限られているっていうその謙虚な立場に立つっていうことが大事かなと思います。And it's to invite appreciation of other perspectives. そういうふうにその自分の見方は限られているっていうことを知ることで、その他の見方があるっていうことに気づけるようになります。And it's to invite creativity by bringing the multiplicities together. それがそのいろんな見方をその、持ち込むことで、その創造性っていうものが生まれます。And finally, there's a way in which it places the highest value on the process of relating. 最後にその関係を結ぶというプロセスに最も重要な価値があると考えます。That in relationships, we create the world, or it is in relationships that the world becomes valuable. 関係の中で私たちは世界を作り出すし、世界が価値を持つようになるのも関係があるからです。It is only in relationships that anything becomes meaningful. 意味を持つ、ミーニングフルになるのはその関係があるからです。So the invitation then is to take care of the relationship, take care of the process of relating. 関係のケアをするというか、関係を大事にすることがつまり重要になってきます。Okay, now more practically speaking, what these ideas tend to lead to are practices of dialogue, practices of collaboration, a concern with language, a concern with the process or the practices of doing things together. もう少し実践的な話に移りたいと思います。その対話をするとか、会話をするとか、その中でこう一緒に何かをするっていうようなことについて述べていきます。In the early stages, therapy was most affected by these ideas. Therapy was affected by those ideas, you said. Many of you will know narrative therapy. Yeah. So the constructionism idea affected the therapy and changed to narrative therapy, you mean? Well, that is a practice that simply grows out of a set of ideas. Grows out of. Emerges from or is created. すいません、ちょっと分かんなくなった。The conversation in theory leads to those practices. Yes, 理論がその、実践につながって理論は常に実践につながっていきます。その一つとしてセラピーを挙げていて、ナラティブセラピーっていうのは
社会構成主義の考え方が入っている最も有名なものかなと思います。Similar ideas will lead to social work innovations and counseling, where the concern is language and dialogue. ソーシャルワークやカウンセリングにもその対話とか、言葉を大事にするっていう考え方が入っていっています。The ideas also enter into education. 教育にもその考え方は入っていっています。In English, collaborative classrooms, dialogic pedagogy, relational evaluation, they are also derived from the ideas. 教育でいうと、対話型の授業とか、対話型教育とか、関係に基づく評価のようなものは、まさにこの社会構成主義のアイデアからが生まれたものです。Or in organizations, many of you know the practice of appreciative inquiry, which grew out of social construction. 組織開発では、アプリシエイティブインクワリーは皆さんご存知だと思います。The practice of changing entire organizations only through dialogue. 対話を通して、組織を、全体を変えていくという実践がアプリシエイティブインクワリーです。Many of the ideas also go into community building and peace building. コミュニティビルディングや、平和構築、ピースビルディングにもこの考え方が入っていっています。Because if you can change the perspective, or you can change the way in which we dialogue, we can create social change within communities. その対話の仕方を変えることで、社会的な変革を生み出すことができるっていうのがその共通する考え方です。Now, these are just some examples. But what I'm trying to point out is the relationship between the scholarly work on theory and the work in practice, because they enrich each other. And that is what the Taos Institute tries to do. 今挙げたいろんな実践は一例なんですけれども、その実践と理論がお互いになんというか交流するというか、その高め合うというか、それがそのタオスインスティテュートがやっていることだし、目指していることだと思います。Well, in some sense, it's a network for sharing. 共有するネットワークです。Sharing and creating. 共有して創造、新しいものを作り出していくものです。So it is wonderful now to have Taos Institute Japan, because now you have an entirely new network for sharing and creating. ですから、そのタオスインスティテュートジャパンができたことは本当に喜ばしいことです。新しい共有のネットワークができたということだからです。And you have another link to Taos Institute in the remainder of the global spheres. そしてそのネットワークはタオスの世界中のタオスインスティテュートとつながっています。Now the question for me is, how can we enrich those relations globally? 問題は、sorry. Well, there's a Taos Institute Japan. There's another one in Latin America. There's also a group in Europe, for example. There's a group in China. Each group has a lot of relations with inside. How do we link those groups so we learn from each other?
問題は問題はというか、これからの課題になってくるのはだと思うんですけれど、今、日本のグループができて、もともとラテンアメリカと、ヨーロッパにもグループがあって、中国にもあるんですけど、で、その中ではこうやって関係ができてきているけど、今度はいろんなグループ同士をどうつないでいくかっていうことが、これからの課題になっていくと思います。I don't have a wonderful answer to that question. I don't know. We do have one of our practices is something called World Share Books. どうつないでいくかっていうことに対して、私が、ガーゲン先生が答えを持っているわけではないんですけど、一つタオスインスティテュートはワールドシェアブックという本を出版しています。These are largely books that are written by associates in the Taos Institute. ワールドシェアブックはタオスアソシエイトが書いている本です。We place them online and we simply give them away. We won't charge for them. They are free books. ワールドシェアブックはオンラインのみで出版される本で、無料でダウンロードすることができます。They are now in 9 languages. 9 language。9カ国語の。Many languages. 9カ国語の本があるそうです。And thousands of these books are downloaded. 何千部もダウンロードされています。How can we get from the work in Japan translated into, well, first of all, in Japanese, put into the world, but also translated and put into the world. 日本の実践をまず日本語で書いていただいて、それを英語にして世界中の人に読んでもらうっていうことができます。But we need to work together on this. それについては一緒に取り組む必要があります。I would like to see videos being made in Taos Institute, Japan, of individuals who are doing interesting work. You saw the video? No, I would like to see you make videos of what you do. まずビデオを作ってほしいっていうふうにおっしゃってます。So we can put subtitles OK。and make those available in other languages. 動画であれば字幕をつけることができるので、それで世界中の人に見てもらうことができます。There are also some videos already in English that could be translated with subtitles. 今も英語でのビデオもあるので、それを日本語にして読んでもらう、字幕で見てもらうこともできます。So these are some of the ways that we might be able to increase the sharing across the world. それがI'm sorry. I have had the real pleasure and honor to have both Tomoko and Terumi come and visit and spend time in the United States. You said, what do you mean? I'm saying it has been a pleasure to welcome you in the United States. You as my student. You are talking about the past experience? Yeah. 私たちは少しの間私と鮫島さんはガーゲンのところで少し勉強させていただいたことがあります。But it would be a little expensive to have everybody coming one Yes. another. 皆さんにアメリカに来てもらうのはなかなかちょっとお金も高くつくので難しいかもしれませんが、そういうこともできるっておっしゃってるのかなと思います。So again, let me congratulate
you again for this wonderful occasion. 改めて今回の設立総会おめでとうございますと言ってくださっています。And I hope it's just the beginning of a long and generative relationship. これはこれから長く続いていく生成的な関係のきっかけになることを祈っています。あ Thank り you. がとうございます。Thank you. またございました。Thank you very much. Yeah, we can understand what the Taos is and what the Taos activities are. So let's see. You refer to WorldShare books and possible video plans series to share opinions, to share experiences, practices. So, but beside those publications and the videos, so are there any specific topics or research themes, research target, I should say, so which the US or other countries' researchers and Japanese researchers can collaborate to attack with, or sometimes we might think about sharing a kind of division of labor. To say, so American researchers do this and this, and Japanese researchers do this and this. So do you have any ideas such specific research topics or targets? Why don't you translate that and let me think a minute. 今お聞きしたのはですね、ワールドシェアブックというブックシリーズがあるんですね。それだからビデオも今後作っていきたいと、そういう構想がある。で、それはそれで非常に大事なことだと思うんですけれども、一方でもうちょっと具体的な研究テーマ、研究トピックですね。で、一緒に、例えばアメリカと日本の研究者が一緒にやれるとか、あるいは、分業も、あり得る選択肢だと思うんですけどね。そういうことについて何かアイデアはありませんかというふうに今お尋ねしました。Yeah, sorry to disturb. First of all, there is a community center, a net that's online. It's a global community center, and anyone can go on and introduce a topic. タオスのオンラインコミュニティがあって、そこでトピックがあって、それについて話し合うようなそういう場がまずあります。Most of that is in English, but it could be in Japanese, it could be in Portuguese, Spanish. 今は英語が中心なんですけども、日本語やポルトガル語や他の言葉ですることもできます。In that group, there are people who propose topics. 誰かがトピックを提案するっていう形で行われています。This is my interest, or this is my research, and that's happening already. そういう場はもうすでにこれ私のトピックですとか、こういう研究してますっていうことを話し合うような場はすでにあります。Taos Institute formally doesn't make those proposals. As we as a board of the Institute don't say, oh, we really must study together, let's say environment,
or we must talk about pandemics, or we don't make those decisions. ラオスインスティテュートの本部がこういうテーマで研究しましょうっていうようなことを決めたりすることはありません。However, if there is a group of people who have an interest, education, for example, we will make a small conference, online conference for that. 例えば教育とか一つのことに関心がある人が集まって、その小さな学会みたいな会議というか、そういうものを開くことはあります。We've done a small conference on research methods which make use of relationships as relational research is a topic. 関係的な方法、研究方法について、それをトピックにすることもあるっておっしゃったんですかね。We have helped groups that wanted to talk about governance, あ new forms of governance. ガバナンスについて話すっていうグループを支援したこともあります。新しいガバナンスの形態を探っていくっていうようなトピックです。Things are now, the Taos as a governing board tries to help things happen. But we really depend on the associates for creating those interest groups. その本部は支援をする。で、そのアソシエイトが中心になって、そういう同じテーマで興味がある人を集まっていくっていうようなグループを作っていくっていう形になっているそうです。So if there was a small group in Japan who was really interested in how do you rebuild communities, something that Sugiman Sensei knows a lot about. That group could say, look, who is interested in this? And if that interest began, then the board could help support it. 例えば杉万先生が専門とされているその地域の再生っていうようなことに興味があるような小さなグループがあったとしたら、それが活動していきたいっていうことを本部に伝えたら、それをサポートしていくっていうことはできます。So I guess that's yeah, I hope that answers a little bit. Yeah, so shall we open this discussion to include the audience? So they might have some questions or comments, right? Okay. Okay. I'm fine. Hmm. I'd love to hear from you, but I'm open to audience and everything. それじゃあですね、どのくらいかな、40分ぐらい喋ったのかな。もっぱらガーゲン先生からいろいろお話を伺いましたので、ここまで一旦ちょっとフロアといってもオンラインで参加されているフロアの方もいらっしゃいますけどね、にオープンにして、どなたからでも気楽にご意見あるいはコメントをいただいてみようかとそういう提案をしましたらそれはもちろん OK だというご返事をいただきましたので、いかがですかね。私会場にいないんですけど、もしあればご質問やコメント、今までのところで受け付けてはどうかというご提案なんですけれども、いかがでしょうか。オンラインで参加されている方はチャットに書いていただいても大丈夫です。会場ではあれですか、なんかマイクがあるんでしょうね。すいません、ちょっと別室にいるので。会場でオペレーターをしております、長尾明です。
このパソコンの前に来てもらえれば、皆さん直接、ガーゲンさんと杉松さんと話せるチャンスですよ。いかがでしょう何か聞いてみたいことがあれば。はい。清宮先生、じゃあいいですかここにもう来てもらって、はい。カメラを向いて話してもらって。お願いします。こちら。Hello, Ken. This Hi. is Drew. Nice I'm to see, happy to see you. You nice look to see. great. Yeah, Yeah, we have about 70 people get together here, and I'm surprised that not only scholars, but also practitioners, and they are very interested in social constructionism. I'm happy for that. Very happy for that. Yes, I think this is a kind of our efforts, and so we are expecting developing more. Do you want to say more about yourself? Yeah. We have a good memory. It was 2019. I invite you to a keynote speech, and we had a lot of fun. And also, I appreciate you had a lot of lectures in Fukuoka and Tokyo. So then COVID, so we cannot communicate on face to face, but we are kind of waiting for these opportunities. Yeah. You should also translate that into Japanese so people will know. はい。2019年に、メアリーさんとケン、日本に来ていただいて、福岡で、また東京で講演していただいて、で、その後コロナになっちゃってですね、あまり交流持てなかったんですが、またこういう形で交流が持てたことを私たちはすごく嬉しく思っておりますと。それから冒頭に申し上げましたのは、ここに確か70名ぐらいの方が来られていると。で、それは学者さんたちだけではなくて、実践家、実務家の方々がたくさん来てこられているということに私も非常に驚きましたし、この社会構成主義の発展の一つの表れであるというふうに思っておりますとお伝えしております。So I have a question in the in the beginning. You mentioned that some relationship between the social constructionism and Buddhism. Yeah. I think I can imagine, but could you tell me a little bit more about what kind of points you talking about some Buddhism and social construction? We are Buddhist mostly, but our Buddhism is not so kind of serious. Like our customs, like ancestor worship or funeral, those are our kind of legacy of the Buddhism. But maybe I'd like to know more about how the Buddhism is related with social constructions. Why don't you translate that too? Thank you for your concern. Yes. 先ほど冒頭でですね、仏教というのがその社会構成主義に、もう関係していると言いましょうか、そういうふうにも研究されておりましたので、私もその辺は非常に前から関心を持っておりましたので、私たちの生活の中にあるんですけれども、案外忘れているその仏教、お盆とお葬式ぐらいしか今は縁がないかもしれないんですが、でもいろんなナラティブの中でその仏教の言葉とかいろいろあると思うんですね。そういう意味で県がどのような意味で、仏教とそれから社会構成主義が関係しているかということについて私興味があったので、それをもう少しお話していただけないかということでお願いいたしました。Could you explain a little bit about my question? Okay. Yeah. There are two, this is very brief, but the answer there are two parts of Buddhism which really spoke to me. It's different times. The first was the experience of meditation or of suspending language or the condition of no mind.
All right. So in meditation of going into the suspension of language, the suspension of. Now, that was really interesting. Oh, Tomoko, you must translate. 仏教に関心があるのは簡単に言うと2つあって、1つ目がそのメディテーション、瞑想ですか。意味を宙づりにして無視というか心なんていうんですかね、意味付けすることをちょっとやめてみるみたいな、そういうことをまずおっしゃってます。Now, let me give you an example. Let's say I have a great problem because I think I'm a failure in life. And no one appreciates me. I don't do things well. Okay? 例えば自分がもうなんか失敗、落語者だみたいなことを思っていたとします。I go into a meditative state. Right? That entire way of looking at things, I am a failure, I don't do things well, is now a language which is suspended. That is, it's eliminated. その瞑想の状態に入ったら、私はもう失敗した人間だ、落語者だっていう言語による意味付けをちょっと一回除くことができます。So here's the realization. My problem is being in that language. そこで気づきが生まれます。私の問題はそういう言語にとらわれていたことだっていうふうに気づくことができます。As you make that realization, you are in the social construction. それが社会構成主義的なものの見方です。And that was very early for me, a very important piece of logic. The second one is this. I made a big emphasis early on relationship. 2つ目は関係を重視するということです。And the absolute significance of relationship in creating meaning. 意味を作り出す上で関係が最も重要だっていうことです。And the care of relationship, not persons, but relationship. 個人をケアするのではなくて関係をケアするという考え方です。Now you get in Buddhism, I don't think it's part of Zen, but I think it's other schools where the emphasis in meditation is a kind of transcendence into a space of other relatedness. You can translate Other that. relatedness. Pure relationship. 禅の考え方かどうか仏教の流派はわからないんですけど、純粋な関係の境地に至るみたいなことがあるんでしょうか。ちょっと私わからないんですけど、関係を純粋化していくみたいな、そういうことが仏教の中にあるということを言ってるのかなと思います。So you get this emphasis on sort of co-arising. We all rise together. And I don't know how to. Co-arising. This is a concept that translated into English as co-arising. That is, everything moves together. Everything is connected. あらゆるものが関係していて一緒に動くみたいな、英語ではコアライジングというそうなんですけど、ちょっと日本語で何という言葉に当たるかが分かりません。もし先生方分かったら教えていただきたいです。Another concept that's often used is what we translate as interbeing. Intra-being. Interbeing, that you cannot disconnect us. We are already linked together. もうすでに絡み合っていて引き離すことができないぐらい関係を結んでいるっていうイントラビーイングですかねっていう考え方。Now that may seem mystical,
but I like the poetics of it. And I find it very, very pleasing.そう Is that ちょっと神秘的に聞こえるかもしれないんですけど、そのポエティックス、なんていうんですか、詩学、その考え方が私はすごく好きなのでっていうことをおっしゃってます。Is it okay, トールThank you very much for your consideration and your comments. Yes, I understand that, especially first one, meditation, the process of meditation and like language, I independent or isolate from language, and yeah, that's interesting. And when I was listening the comments, and we faced a lot of natural disaster, and we rethink our relationship. And this is also the second part related with the second comment. And crisis like a disaster and also pandemic make us more reconsidering our relationship. You mentioned interconnected. So I think that's not only Buddhism, but also Japanese context. We have a lot of natural disasters, then try to overcome those disasters. Yeah, we too. Translate that. I'll try to. はい、特に最初のメディテーションっていう考え方、瞑想ですかね、禅の中でやります。それで自分自身を見つめ直して、自分の問題は実は自分にあるんではなくて、その言葉にあるっておっしゃってたので、その辺は私も非常に興味を持いましたし、その辺はよくわかりました。それから2つ目の点としての皆さんがすでにある関係性の中にいるんだという点。で、私がコメントしたのは、私たちが自然災害とかで、危機に陥ったときに、ふと我々自分自身の関係性を見つめ直すことができるということを私もこれまでの調査の中でやってて気がついたんですが、ちょっと仏教とはずれるんですけれども、そういった日本の環境状況においては多くの自然災害があり、それに克服して打ち勝とうとし、前へ進もうとしている姿っていうのは、その中にはですね、やはり自分たちの今出来上がっていた関係性をもう一度見つめ直すっていう瞬間がやはりありますので、その辺を私はすごく感じましたというふうにお伝えしました。Thank you very much, Ken. I think we have more questions. See you again. But thank you for being. Hello. We have a comment from audience online. So can you see chat or not? Yes. One question and comment. After the pandemic, the world is more divided than ever, not only in macro country level, but also in macro organization, individual level. What do you think? How social constructionism can contribute people to reconnect? Can you hear me? Okay. Yes, I'm trying to. And there is a comment in chat. So I'm translating to audience. 一つ質問出てきます。パンデミックの後で世界っていうのは今までよりも分断されているのではないかと、マクロレベルだけではなく、国レベル、またさらに個人レベル、組織レベルや個人レベルで分断が起きているんじゃないかと。で、じゃあこの社会構成主義っていうのは、人々がもう一度つながることによってどのように貢献できるのかという質問が来ております。Please comment. Well, let me return to the last comments that were made for a moment, because it's very clear to me that we now come into a space of understanding of how we are connected in the world.
that realization is so clear at this point. Tomoko. 最後のその私の話に戻ると、すべてがつながっているっていうところですかね。すべてがつながっているっていうところは、すごく、なんていうんですか、明らか、クリアだっていうふうに言ってます。Well, I mean, you just take the pandemic. We're all connected. Take natural disasters. They're all connected. We have them too. Everyone has them now. パンデミックによってやっぱり私たちは本当に関係があるというかつながっているというかっていうことに気づいたんじゃないでしょうか。自然災害もそうだと思います。So the consciousness of connection has become now, very strong. But the question is raised, okay, the consciousness is there. We know we are connected, but how do we get along? How do we relate? つまりもうだからパンデミックによって私たちはいやおうなくつながっているということに気づいた。で、質問はつながっていることに気づいたけど、それをどう現実化していくかというか、実際にやっていくかっていう、つながっていくかっていうことかっていうふうにおっしゃっています。オーディエンスからなんで、もし、太田さんっていうペンネームの方、あれだったら答えていただければと思いますけど、大丈夫ですか？ Thank you very much for the answer. I understand. Let me know just a little bit. I think I understood a bit. Yes, I realize we are all connected because the pandemic realized us the consciousness to we all together. We are one. We are one. Maybe union or one kind of animals living on Earth, and we all together. But the reality here is I would say this kind of technology, we are doing the meeting by Zoom, right? So people realize we can connect via Zoom, not face to face. And I think it dilutes the relationship between people and people. 日本語で言いますと、いいですか？日本語でも言って、聞いてると分かんない人いると思うんで。はい。ちょっと私が気になってるのは、どっちかというと、カントリーレベルのディビジョン、分断ではなく、個人間の分断がすごい気になってるんです。で、なんでかっていうと、私の会社もそうなんですけど、Zoom とかこういうテクノロジーで人は簡単につなげるようになったんですけど、すごく関係性が薄くなったと思ってるんですね。で、そこからどうやって、濃い関係を作っていくのかっていうところに、社会構成主義ってどう貢献できるのかなと、私はちょっと学び始めたばっかりなんでよく分かってないかもしれないんですけども。Again, I'm just a beginner learner of social constructivism. So I want to learn and I want to understand how social constructionism can contribute people to connect deeper, tighter, stronger. So that's my question. Because I feel the connection between the people and people are diluted because of this kind of technology after the pandemic. That's my point. Yeah. All right. You want to translate that or shall I respond? Yeah, I've already translated. Yeah. All right. Look, I agree that the technology lacks a great deal. You're right, absolutely. Well, what if there was no technology at all? I mean, then we only imagine each other. Okay. And I am then a victim of my newspapers, my politicians. I mean, we have, Tomoko first. 何でしたっけ？テクノロジーには欠陥もあるということはよく分かっていると。でもテクノロジーがじゃなかったらどうなるだろうかっていうことをおっしゃってます。
right now, I have some really close relationships in China. Most of that is on Zoom. Most, not all. Okay. And I like these people. We really have a good relationship. Okay. But if I trusted my government, which is involved with competition with China, we think we're they're monsters. It's like can't trust. I get your point. I get your point. 今、その中国の人と Zoom で関係を結ぶことができていて、その関係はとてもいいものですけど、もし例えばテクノロジーがなくて、その政府が発信するような情報しか得られないとしたら、その政府が描く中国はもうモンスターみたいな、そういうイメージを信じるしかなくなってしまうんじゃないかっていうようなことをおっしゃっています。The other thing is that and we know this, the technologies will continue to get better and better. それにテクノロジーはどんどん良くなっていっています。10 years ago, we could not do this. 10年前はこんなことできませんでした。5 years, it'll be three-dimensional. In 10 years, you can reach out and think you shake hands. 5年後には3次元で会ってるかもしれないし、10年後にはズーム越しに握手できてるかもしれません。And we have to remember that people do fall in love with things with people who are fictitious, who are nothing but on the internet. So things are more promising. They will get better. インターネットを通じて恋に落ちることもできるっておっしゃったんですかね。はい。Thank you very much. Thank you very much for your comment. Yeah, I understood. And yeah, I think that's how we look the world or how we look the reality. So maybe that's the things I learned from you. Thank you very much. Thank you for your question. I like your passion. Yeah. まあちょっと現実をどういうふうに見るかってことなのかなって私は聞いてて思いました。ね、薄くなっちゃったというふうに考えるのか、まあこういうテクノロジーでよりつながれるようになったし、ケンの言うようにさらにこれからね良くなっていくんだっていうふうにね考えるってこともできるのかなというふうに今理解しました。ありがとうございました。はい。杉間先生何かまたこのまま続けていいですか。そうです。どうぞ。はい。久保田先生。はい。May I ask questions? Okay. 大丈夫です。はい。I have read your recent book translated in Japanese. So I was wondering, I did not find any term social constructivism in the book. The recent book, you did not use this term. So I'm wondering why you didn't use the term. 最近のガーゲンさんの翻訳の中で、あまりその社会構成主義って言葉が出てこないんですね。昔と比べると全く出てこないというのが、どういう理由なのかなっていうのをちょっと気になったもんで質問をしました。What I don't understand, you're saying I did not use the term? Social constructivism. Social constructionism. Constructionism, yes. You don't you use the relational theories, right? Yeah. So you're saying I did not use the term social constructionism? Yes. That is true with the book on education. Mm-hmm. Partly because for certain groups of people, constructionism is suspicious.
Can you translate that? OK。教育の本、多分何のためのテストの方には確かにソーシャルコンストラクショニズムという言葉は使ってなかったかもしれない。で、その一つの理由としては、ソーシャルコンストラクショニズム、構成主義っていう考え方は怪しいって思う人たちがいるから。Look, we are all good friends here, and we have no problem with these ideas generally. But we come out of a history where these ideas are very controversial. ここにいる皆さんはそんなことはないと思うんですけれども、この歴史的に見ると、構成主義っていう考え方は、すごく議論があったものなんです。Yeah, my specialty is in education. So I have been studying education, but in the field of education, we use the constructionist or constructivism long time ago, maybe 30 years ago. And ちょっとアメリカの文脈ちょっと出してもいいですか？なんか結構、なんかソーシャルコンストラクショニズムとコンストラクティビズムとどっちでもあって、アメリカの学校には、やっぱりなんかいつだっけ、なんか80年代ぐらいからずっとそのなんかビガツキーとかあるんじゃないですか。コンストラクティビズム。で、そういうなんかやり方は、いや、すごい議論があって、みんなはビガツキーと反対、ビガツキーと賛成みたいな感じ。すごいなんか議論があって、で、それで教育的な方にソーシャルコンストラクションとかやったら、そのビガツキー的なイメージが出てきて、それを使ったらすごい大変なことになるから、多分それで使ってないのかな。you can speak. My name is Eli. Sorry, I'm very nervous. Hi, my name is Eli. I graduated from Winona State University with a bachelor's in communication studies. I'm an English teacher. I use social construction as well as Barnett Pierce's coordinated management of meaning in planning my classes. And I just wanted to add some context about the word constructionism and constructivism in education in the United States. As my mom works in the school, and it's a very big point where constructionism is connected to the word constructivism, which is Lev Vygotsky's educational methodology, which was very, very controversial when it first came out, and it's still controversial in the greater education dialogue. And so because of that, if you use a word similar to constructivism in an educational related book, it's like picking a side. I am with constructivism, I am not. And so by avoiding that word, it lets people focus more on the relational aspect rather than the theory aspect, I think. That's a little bit of educational context about the United States. Sorry to interrupt. Can you say that in Japanese? He said. I explained it in Japanese a bit before. Okay, because that's perfect. Thank you. I did not use that term because it will buy that whole debate. I know about it. I tend to, when I talk to other people, especially people who are teachers here, like other Americans who came or other Canadians who came, I specifically avoid using direct terminology and jargon, because if I use a theory name, they're going to have a really strong response, and that kind of shuts down the dialogue immediately. Precisely right. Yeah. Thank you. Yeah, sorry to jump in. Next questions. Hi. Hello. Congratulations for founding the Taoist Institute Japan. I'm really happy to see you again online, and I'd like to visit you one day. I'm Noble. Do you remember me?
Yeah. I had held DICO, the Dialogue International Conference Online with Harim, Yako, and Tom with Yutaka as a co-organizer. I hope to hold it again with you. As a first purpose for coming here is just kind of like what I want to have a greeting to you. Have a greet to you. And because I'm originally family therapist and open dialogue trainer, my interest is mainly social constructionism in therapeutic processes development. And by the way, I have two questions. I sometimes encounter this difficult situation and concerned about that. I hope to continue conversation to change the relationship to good relationship. The different perspective, positive positions, and the background can be the barrier to make change that and make the relationship to continue peacefully. If you have some tips for coming out from controversy, can I ask you? And the second question is kind of similar to the first one. The question is kind of, what can we do for stopping the war, Russia and Ukraine, for each and enhance the conversation together? So how can we stop the war, Russian and Ukraine, from the perspective with constructive social constructivism? Sorry. Sorry. You want to translate those questions? Okay. Can you translate? ご自身で日本語で説明していただけますか。Okay, just a moment. カオスインスティチュートジャパン、設立おめでとうございます。2回目でお会いオンラインでですけどお会いできるのは嬉しいですということと、あと、またいつか訪れてみたいですと、アメリカの方に。で、僕は信彦なので、よくスターバックス行ったらノブっていう、ね、ニックネーム言ったらノーブルって間違えられるんで、イングリッシュネームノーブルにしてるんですけど、ノーブルですけど、覚えてますかって聞いて、ディコっていう、ダイコっても呼んでたんですけど、ダイアログインターナショナルカンファレンスオンラインっていうのを、オンラインで一昨年やったんですね、2 years ago。で、それ、ハーレン・アンダーソンっていう人と、ヤーコ・セックラとトーマ・アンキルっていう、その人たちとダイアログに関するカンファレンスやったので、その時のことで、初めて会ったので、また2回目もお会いできたらいいなという話とか、あとその次が家族療法家っていうか、家族療法とかセラピストしていて、オープンダイアログっていうソーシャルコンストラクティニズムからコンストラクショニズム、社会構成主義的心理療法って言われている、アプローチをのトレーナーしてるので、一応アジアの初のトレーナーになったんですけど、なので、そういう自分の興味関心っていうのはどうしてもそういうセラピーのプロセスとかセラピーを発展させていくときにその社会構成主義がどういうふうに役立つかっていうところが大きいですと。で、2つクエスチョンありますということで、1つ目は個人的にいろんな難しいシチュエーションがあるわけですけども、例えばこっちはカンバセーション、会話を続けていきたいってちゃんと平和的に話をしていきたいと思っているのに、それがちょっと喧嘩じゃないけど論争みたいになってしまうこととか、なかなかバックグラウンドとかポジションとかが違うことによって話がうまく続けられなくなったりとか、争いになったりするのがどうにかならないかなっていうのが何かヒントあったらくださいっていうのと、あとはもう一つはそれの大きい版ですけど、ロシアとウクライナもそうなので、そういう戦争に対してね、今日も出てきましたけど、その社会構成主義がどういうふうに関与できるのかなということです。That's all in Japan, in Japanese. Okay. Thank you. Thank you for your question. It's wonderful.
that these are big questions, huge questions. Education. Yeah. And, you know, there's no way I can really adequately answer. But let me give you a couple of things. Mhm. Oh, すごく大きな質問ありがとうございます。ちゃんとしたというか、直接的なお答えはできないけれども、いくつかのことを述べたいと思います。first, the question of how we manage together when we are in conflict. There is a lot written about that, because it's been a big question, particularly in communities and also in families. Now it's for us in the United States politically, that we are in a really bad condition politically with polarization. 一つ目の質問、関係をどうしていくかっていうことについては、もうすでにたくさん書かれたものがあります。特にアメリカでは、そのことがすごく重要な意味を持っています。Two things. There is, as I said, a lot written about that. And if you look at this book I did on invitation to social construction, there's one chapter which introduces some of that work. その一部については、あなたへの社会構成主義の本に載っています。一章割いて載ってますとおっしゃってるんですけど、あなたへの社会構成主義は、初版の訳で、何回も改訂されているので、ちょっとあったかどうかが、わかりませんが、インビテーションとソーシャルコンストラクションという本の中には、書かれているそうです。The problem with those writings, the problem is that they largely come out of Anglo-American culture. That is, the writings are specific to a culture. I don't know whether the same practices would work in Japan. I don't know. そこで書いたことは、すごくアメリカの文化に特化していることなので、同じことが日本に当てはまるかどうかはちょっとわかりません。So my sense is that this network that you have would be an excellent place to make that a research problem. What are the ways that we have within our culture to solve that problem of conflict? まさに今の皆さんが作っているネットワークの中でそういうことを考えていく、コンフリクトをどうしていくかっていうのを日本の文化の中で考えていくことができるのではないでしょうか。Now, let me say one word about international. I have become increasingly concerned with the structure of competition. コンペティション。Yeah, competition. International competition, you mean? Take for a moment the competition for grades in school. Right? Yeah, in global meaning. If you set up a structure of competition where you are each competing, and Okay. some of you will lose, you are setting up a structure for alienation. 国際的なこと、ロシアとウクライナの方の質問については、私たちはともすると、競争的な関係に巻き込まれてしまう。そうすると、必ず敗者が出てくるっていう構造になってしまうっていうことを言っていると思います。So the very structure of grading is already undermining the possibility for relationship. 学校で成績をつけるっていうことは、つまり競争っていうことに根ざしていて、それは関係を結ぶ可能性を台無しにしてしまうというか、そういう意味を持ってしまいます。
now take that same structure of competition and look at it as in our way in which our international relations function. その今成績とかで話したこの競争の構造を持って国際的な関係を見てみましょう。You have each nation attempting to basically help itself. First of all, it's me, my nation. どの国も自分の国をどうするかっていうことを考えています。What hope is there in the world for collaboration, let's say on environment, if every nation is trying to help itself? どの国ももう自分の国のことしか考えないということになったら、環境はどうなるでしょうか。International relations are like children in a playground. Every child, like, I need what I want, what I want, what I want. 国際的な関係は遊び場でなんていうんですか、争いやってる子供たちみたいです。これは僕が欲しい、これは僕が欲しいって言ってるようなものっておっしゃってます。So then we form together with our little friends so we can attack the person we don't like. 好きな人同士で仲間になって他の子を排除するみたいなことが起きます。To say the structure of international relations are not only underdeveloped, they are like primitive, but at this point they are killing us. その国際的な関係は未熟であるっていうだけじゃなくても、なんていうかプリミティブ、原始的で、そのところが、私たちにとっては致命的だとおっしゃっています。I don't know how we as a community, I don't know how to affect that. How do we change that? それに私たちのコミュニティがどう影響を及ぼしてどう変えていくことができるかっていうことについては私もまだ分かりません。Thank you. 大丈夫ですか？質問された方。はい、ありがとうございます。Thank you so much for your idea. And I hope to see you again. Yeah, I hope so too. Yeah, Yeah. thank you. すいません、小松葵と言います。よろしくお願いします。感想だけ述べさせていただければと思います。お時間いただきありがとうございますが、先生。私、お話をお聞きしていて、先ほどすべてがつながっているとおっしゃってくださってたのが驚きでした。私も子どもたちを、学習、教えている立場ではあるんですが、すべてつながっていると私もよく子どもたちに言うからなんです。で、やればできたというところから始めて、やればできるを信じてもらうという教育を行っております。こういう関わりで、私、学習を日常生活と照らし合わせて、通じて伝えるようにしています。本当にガーゲン先生のお考えと、本当相性がいいなと思いながら進めていますので、お話を聞けて光栄でございました。ありがとうございました。I need some translation help. Yeah, she just comment, not a question, and she said, it was amazing to hear from you that everything is connected. It's because this is what she works at in children's institution after the school, so she always teaches the children that everything is connected. So it was very amazing for her to hear from you. It's just a comment.
Thank you. Thank you. Yeah, thank you very much. And we are almost done. So thank you very much for you give us a lot of time. So last time we want a comment from Toshio. So Toshio, could you give me some comments? 杉本先生、すいません。最後にあたり一言だけコメントいただいてもよろしいでしょうか。はい。ディスカッションを踏まえて。いや、say, I have many comments. So, time is not enough. But I think we need to have more specific or concrete research topics. US and Japan are jointly targeted. So I just want to give an example, 2 examples. So one is topic of excessively developed modernization. So, yeah, the United States people, American people, and Japanese people are living in modern society. So, modernization is a limitless process. So I sometimes refer to modernization like horizon game. So if you get together and then someone says, oh, we shall go to horizon. Beyond the horizon, there is a frontier. Let's go. So, but easy to know. So we step 10 or 20s, we have a new horizon, endless. So we continued this modernization for more than 200 years. 200 years. So my impression is that we likely to be exhausted or tired to continue the modernization more. So it's a challenge to look for another game rather than horizon game, you know. So maybe this kind of big scale of topic can be shared among American researchers and Japanese researchers, or also other countries' researchers to attack jointly. Yeah, it's I have a long story, but today I should stop here. 杉間先生、ご自身で日本語でお話しいただけますか。そうですね。いろんなテーマがあり得ると思うんですけどね、少しでっかいテーマに日米の研究者が共同でアタックしてみると、そういうこともよろしいんではないかと、面白いんではないかと思ったもんですから、そのほんの一例を挙げたんですね。それは近代化とは何かという問題ですね。で、近代化っていうのはですね、私の言葉で言うと地平線ゲームなんですよね。みんな社会の人たちがですね、打ち揃って、さあ、あそこの地平線まで行ってみようってみんなでスクラム組んでね、走るんですよ。でも走ってもね、もう2、30歩走ればね、次の地平線が見えてくるわけですね。
その地平線の向こうがフロンティアなんですよね。もうだからエンドレスなんですよ。でね、私はまあ200年、大雑把に見積もって200年の近代化の歴史の中でもうみんなへたってきた。みんなもう疲れてね、バテてきてると。だからいろいろ突拍子もないことも起こるわけですよね。だからなんかここはこう地平線ゲームとは違うもう一つのゲームをね、みんなで考える模索をする必要があるんじゃないか。こういうバックとした、ちょっとあと話したいこともあったんですが、もう今日時間ないですから、もうバックとしたレベルで止めました。よろしいですか？はい、ありがとうございます。ということで、質問もこれにて、終了しまして、なぜか司会進行の、鮫島さん帰ってきてよかった、今。いいですかって言って終わったところですよ。はい。今のはい、杉万先生の、今の杉万先生のに対して、県からコメントもらわなくていいですか？じゃあ、コメントもう出なきゃいけない。ですか？時間。はい。写真が撮れもうここで止めてください。はい。写真難しいですよね。聞いてもらっていいですか？ And do you have to leave now? Right now? I have also another appointment. It's middle of the night, but I'm supposed to call my child. Oh, I didn't realize I thought we were stopping at 9:30. はい、じゃあ、Thank you very much. So we have a lot of wonderful time with you, and I'm very happy to show my members I loved one. So thank you very much for coming. So have a good time with your family. Thank you very much. I also want to thank you so much. I wish I could respond to Sugiman Sensei because the modernization is a big problem, big issue. And I congratulate you again. I really enjoyed being here. Thank you so much. Have a good time in the family. All right. ありがとうございました。皆様、名残惜しいですけれども、これでオンラインの方は終了させていただきます。オンラインの皆様にはご迷惑をおかけしました。別途メールしておりますので、ご確認ください。Ken, you okay? Go out. You can leave. Thank you. You can leave. ありがとうございました、皆さん。それでは、最後に東村さんと、たくさん助けていただきました皆さんに、拍手をお願いいたします。ありがとうございました。オンラインの皆様、ありがとうございました。後日、また録画の、URL をお送りいたしますので、ご確認ください。それでは、全大会の方は終了させていただきたいと思います。ありがとうございました。皆さん、ありがとうございました。ちょっとトラブルなどあり、